Уый зӕрхор зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ ӕмӕ уӕ Цыппурсы бӕрӕгбоны хорзӕх уӕд! Базонгӕ ут нӕ бӕстӕйы ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфиры информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Ссыгътой цырӕгътӕ, скуывтой Стыр Хуыцаумӕ. Чырыстийы райгуырды бон дысон ӕхсӕв банысан кодтой нӕ республикӕйы дӕр. Дуне ирвӕзынгӕнӕджы кадӕн аргъуантӕм ӕрбацыд бирӕ адӕм. Уыдонӕн раарфӕ кодта нӕ бӕстӕйы сӕргълӕууӕг Гаглойты Алан ӕмӕ банысан кодта, ацы райдзаст бӕрӕгбон кӕй иу кӕны ӕппӕт дунейы чырыстон диныл хӕст адӕмы. Стыр Хуыцауӕн йӕхи бафӕдзӕхста нӕ исӕн къорд дӕр. Дысон ӕхсӕв ӕппӕт чырыстон расткадон диныл хӕст адӕмимӕ иумӕ не мбӕстӕгтӕ дӕр кадджынӕй банысан кодтой Цыппурсы бӕрӕгбон. Чырысти райгуырд нысан цӕуы ӕхсӕзӕмӕй ӕвдӕм январмӕ ӕхсӕвы. Уӕд аргъуанты уагъд фӕцӕуынц Хуыцауы номыл бакуывдтытӕ. Чырысти райгуырды бон у цины ӕмӕ райдзаст бӕрӕгбон. Ацы бон Хуыцау ӕмӕ йе сфӕлдисгӕ зӕдтыл ӕууӕндаг адӕм ӕрбацӕуынц аргъуанмӕ, цӕмӕй бакувой, судзой цырӕгътӕ ӕмӕ райзӕрдӕ аздӕхынц сӕ хӕдзӕрттӕм. Афтӕ уыд зноны хсӕв дӕр службӕ райдыдта изӕры 10 сахатыл. Небеса поведают славу Божию, творение же руку Его. Бӕрӕг ӕхсӕвы хӕдразмӕ аргъуаны алыварс ныррухс ис мингай судзгӕ цырӕгъты рухсӕй. Ацы бон Вифлеемы зӕхмӕ фӕзынд Хуыцауы Фырт, нӕ дуне Ирвӕзынгӕнӕг Йесо Чырысти. Уый райгуырд лӕгӕт кӕвдӕсы, цыран фыййӕуттӕ дардтой сӕ фос. Уый тыххӕй службӕ райдайы раст ӕмбисӕхсӕв чырыстӕттӕ ӕмӕ дингӕнджытӕ дзуарӕфтыд цыд ӕркӕнынц аргъуаны алыварс, афтӕмӕй сӕмбӕлынц арвыл фыццаг стъалыйы фӕзындыл. Уый фӕстӕ бӕрӕгбон адарддӕр Хуыцауы номыл литургийӕ Ирыстоны адӕмӕн арфӕтӕ ракодта нӕ бӕстӕйы сӕргълӕууӕг Гаглойты Алан. Уый банысан кодта, зӕгъгӕ, ацы бӕрӕгбон иу кӕны ӕппӕт дунейы чырыстон диныл хӕст адӕмы дӕр. Абон гас Ирыстон адӕм кувынц, фӕзӕхсынц сӕхи дӕр, сӕхиуӕтты дӕр. Гас Ирыстон адӕмы дӕр. Мах дӕр нӕ куывд Ирыстон адӕмимӕ иу кӕнӕм, чидӕриддӕр Озӕн нӕуидӕр мӕн йӕ тӕккӕ райдиан у, ӕмӕ ахӕм бӕрӕгбон чырыстон адӕм кувынц Хуыцаумӕ, ӕмӕ нын нӕ зӕххыл сабырдзинад чи рхӕсса, уарзондзинад, нӕ фыдбылыздзинад. Ӕмӕ адӕм кӕрӕдзи цы бауарзой, адӕм кӕрӕдзийӕн тых цы радтой, ӕмӕ суӕлахиздзинадмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм, хӕринаг къухы куыд бафта гас адӕмӕн, ахӕм арфӕдзинад. Иуылдӕр уӕ бӕрӕгбоны хорзӕх уӕд ӕмӕ уыл хорзӕй сӕвӕд Ирыстоны зӕххыл нӕ бӕрӕгбонтӕ иуылдӕр. Службӕ кӕронмӕ бахӕццӕ ноджыдӕр иу хатт Хуыцаумӕ скувынӕй. Чырыстон дины сӕйраг бӕрӕгбон уагъд ӕрцыд Цхинвалы Мады Майрӕмы аргъуаны дӕр. Уым дӕр президент Гаглойты Алан райста хатт Хуыцауы номыл бӕрӕгбонон бакуывдтыты. Плитьяна Джута, Оксана Медуты Ренат, информацион рауагъд абон. Тугӕйдзаг Цыппурс 33 азы размӕ тугхъулон ссис ирон адӕмӕн ацы бон. Ӕвдӕм январы 1900 фыццӕгӕм азы нӕ хуссайраг сыхӕгты рдыгӕй ӕппӕт дӕр арӕзт ӕрцыд, цӕмӕй бӕрӕгбон суыдаид трагикон бон. Цыппурсы хсӕв горӕт тарфынӕй куы уыд, раст уыцы афон Гуырдзыстоны къухдариуӕгады бафӕндыд Ирыстон ирон адӕмӕй ссыгъдӕг кӕнын. Фӕлӕ гуырдзиаг агрессортӕн нӕ бантыст ирон сӕрибаруарзаг нацийы басӕттын. Сӕ архайдӕй не скодтой ноджы, нӕ скодтой ноджы тыхджындӕр ӕмӕ ӕнгомдӕр. Уый фӕстиуӕгӕн мах абон стӕм хӕдбар ӕмӕ сӕрибар паддзахад Алани. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Нӕ республикӕйы президент Гаглойты Аланӕн Цыппурсы бӕрӕгбоны цытӕн раарфӕ кодта алайнаг архиепископ Герасим. Зӕрдӕбынӕй дын арфӕ кӕнын ацы райдзаст бӕрӕгбоны цытӕн. Ацы бон Вифлеемы зӕхмӕ фӕзынд Хуыцауы Фырт, нӕ дуне ирвӕзынгӕнӕг Йесо Чырысти. Цыппурсы бӕрӕгбон ӕнгом кӕны нӕ адӕмы ӕмӕ фадат дӕтты монон иудзинадӕн ӕмӕ национ хъӕздыгдзинӕдтӕн аргъ кӕнынӕн. Ирыстоны адӕмӕн мӕ зӕрдӕ зӕгъы сабырады, ӕнгомдзинад ӕмӕ хӕрзиуӕгон хъуыддӕгты ӕнтысты фӕндиӕгтӕ, дзырдӕуы арфӕйы. Зындгонд ирон, уырыссаг ӕмӕ фӕсарӕйнаг авторты мелодитӕ, стӕй ма сӕ зонындзинӕдтӕ ӕмӕ арӕхстдзинад ӕвдыстой фӕндыр, фортепиано, гитарӕ, скрипкӕ, вокалы ӕмӕ ӕндӕр хайӕдты ахуыргӕнинӕгтӕ дӕр хыгъдон концерттӕ. Дыккаг музыкалон ахуыргӕнӕндон та радон хатт йӕ хъомылгӕнинӕгтӕ аивадӕй барухс кодта ӕрӕмбырдуӕвджыты зӕрдӕтӕ. Се хсӕн нӕ исӕн къорд дӕр. Битеты Павелы номыл Цхинвалы дыккаг музыкалон скъолайы ахуыргӕнинӕгтӕн уыд стыр хыгъдон гом концерт. Ахӕм концерттӕ музыкалон уагдонӕн вӕййы аз дыууӕ хатты. Музыкалон скъолайы архайы авд хайады ӕмӕ дзы ахуыр кӕны 200 сывӕллонӕй фылдӕр. Концерты хайад райстой ахуыргӕнинӕгтӕ се ппӕт дӕр. Скрипкӕйы хайады ӕвдӕм къласы ахуыргӕнинаг Тегкаты Радим иттӕг хорз сӕххӕст кодта Антонио Вивальдийы музыкалон уацмысты цикл «Азы афонтӕ-йӕ зымӕгы фыццаг хай». Концертон программӕйы уыдысты зындгонд ирон, уырыссаг ӕмӕ фӕсарӕйнаг авторты мелодитӕ. Сӕ зонындзинӕдтӕ ӕмӕ арӕхстдзинад ӕвдыстой фӕндыр, фортепиано, гитарӕ, скрипкӕ, вокалы ӕмӕ ӕндӕр хайадты ахуыргӕнинӕгтӕ. Ӕдӕппӕтӕй ахуыргӕнинӕгтӕ сыхӕст кодтой 35 номырӕй фылдӕр. Музыкалон скъолайы гуымсӕгыл цӕгъдджыты ансамбль сыхӕст кодта попурри ӕмӕ сывзӕрын кодта стыр ирд тӕлмӕнтӕ мадзалы уазджытӕн. Ацы бӕстыхайы музыкалон скъола архайы 1995 азӕй ӕмӕ ис аварион уавӕры. Уӕлдайдӕр бахъыгдард дыууӕ министӕм азы хӕсты рӕстӕджы ӕмӕ цалдӕр азы размӕ та хъармгӕнӕн системӕ кӕй фехӕлд, уый аххосагӕн ӕрцыд бынтон ӕдзӕллаг уавӕрмӕ. 2010 азӕй фӕстӕмӕ скъолайы разамынад хаты алы инстанцитӕм, архайы, цӕмӕй сӕ бӕстыхай ногӕй арӕзт ӕрцӕуа, фӕлӕ сӕ хъастӕй ницы уайы. Музыкалон скъолайы директор Ӕлборты Диана бузныджы ныхӕстӕ загъта ахуыргӕнджытӕн ӕмӕ сахуыргӕнинӕгтӕн сӕ ӕнувыд ӕмӕ хъӕрмуд ахасты тыххӕй ӕмӕ банысан кодта, зӕгъгӕ сын кӕд кусынӕн ӕмбӕлон уавӕртӕ нӕй, уӕддӕр архайынц сӕ фадат сӕ куыд амоны, уымӕ гӕсгӕ. Я безмерно благодарна преподавателям нашей школы за то, что они смогли подготовить детей и развеселить, и показать все, что они умеют на сегодняшний день. На Пусть вот это веселье и пусть наш праздник не кончается никогда. Пусть закончится война и все, что связано с этими событиями, потому что все равно не совсем нам радостно и не совсем нам спокойно из-за тех событий, которые сейчас происходят. Гом хыгъдон концертон программӕ балхынцъ кодтой скъолайы кӕстӕр хоры хайадисджытӕ ӕмӕ сыхӕст кодтой зарджытӕ Ног аз урс митыл цӕугӕйӕ ӕмӕ уый у Ног аз. Тыбылты Эльвира, Остъаты Зауыр, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд абон. Ацӕгас хорз ӕнтыстытӕ уыд дыккаг скъолайы музыкалон студийы хъомылгӕнинӕгтӕн дӕр. Уымӕн ӕвдисӕн уыд хъӕздыг концертон программӕ. Ӕвзонг музыканттӕ ӕнтыстджынӕй сыххӕст кодтой зындгонд композиторты уацмыстӕ ӕмӕ банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй уыдон ныр та сӕхи цӕттӕ кӕнынц Цӕгат Ирыстоны уагъдцӕуӕг сфӕлдыстадон конкурсы хайад райсынмӕ. Концертӕй райгондӕй баззад нӕ исӕн къорд дӕр. Ног азы размӕ дыккӕгӕм астӕуккаг скъолайы музыкалон студийы сывӕллӕттӕ аз балхынцъ кодтой чысыл концертӕй. Ӕвзонг музыканттӕ равдыстой сӕ арӕхстдзинад, афӕдзы дӕргъы цы композицитыл куыстой, уыдон. Се хсӕн дунейы зындгонд композицитӕ ӕмӕ советон рӕстӕджыты популярон зарджытӕ. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, иууыл зӕрдӕбын сценӕмӕкӕсджытӕ вӕййынц ныййарджытӕ. Азы кӕрон концерт равдисын та нын у традицион, банысан кодта скъола-студи Бонвӕрноны къухдариуӕггӕнӕг. Мы решили дать возможность выступить нашим детям перед своими родителями, порадовать их своими успехами. И так как это был канун Нового года, мы решили еще сообразить и вторую часть для этого мероприятия, которую нам предоставил портал любезно, свою площадку. И мы отправились после выступления детей в портал, где их ждали, ждал квест, где их ждала пицца, танцы. Алы номырӕн дӕр ис йӕхи истори, уыимӕ баст вӕййынц музыканты арӕхстдзинад ӕмӕ ахуыргӕнӕджы хъуыдытӕ, кӕцытӕ уыдон сыххӕст кӕнынц иумӕ ӕмзондӕй. Для некоторых детишек это был дебют. К сожалению, у нашей школы нет зала, и поэтому мы крайне редко имеем возможность выводить их на сцену. Вот. Это был итог второй четверти нашей работы. Это были преимущественно пьесы. Ацӕугӕ аз музыкалон студийы хъомылгӕнинӕгтӕн уыд хорз ӕнтыстытӕ сфӕлдыстады къабазы. Коллективӕн ноджы стырдӕр фӕндтӕ ис ӕрбалӕугӕ азы, банысан кодта Тедеты Алена. Февралы мӕйы хъомылгӕнинӕгтӕ хайад райсдзысты Цӕгат Ирыстоны сфӕлдыстадон конкурсы. Плиты Яна, Гасситы Арсен, информацион рауагъд «Абон». Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм ӕстӕм январы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ивгӕ асӕст. Уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 9 ӕхсӕвы 2 градусы. Ивгӕ асӕст уыдзӕнис Дзауы районы дӕр. Уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 7 ӕхсӕвы 2 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр. Уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 6 ӕхсӕвы 1 градус. Ленингоры районы дӕр ивгӕ асӕст уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 10 ӕхсӕвы 3 градусы. Ивгӕ асӕст уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр. Уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 10 ӕхсӕвы 3 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алыбон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдмал нӕ радон фембӕлдмӕ.